Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire. Tuyagire rero. Tuyagire. Tuyagire rero. Harabaye umwana w'umukobwa akitwa Gahinga ka Munyana. Uwo mukobwa agakunda kubenga abahungu benshi cane kubera ko yibwira ati ubwiza bwanje ndafise umwanya ukwiye nzokwicagurira umusore mwiza, umusore anezereye aba ariwe tuzoheza twubakane. Umukobwa akaguma abenga, baza kumuraba babenga. Abandi bahungu bakibwira bati none kubera iki urya mukobwa mwiza tutogerageza turabe ingene twomutahana. Niko gutangura rero kugira amagerageza yo kuja kumurondera. Bagiye abahungu b'ubwa mbere bariyumvira. Umwe aravuga ati uriya mukobwa wawe kwa naka naramugomwe, ni vyiza ko nja kumubaza ijambo. Ahitana bagenzi be baritegura baragenda. Bashitse muhira kwa nyamukobwa bararamutsa, baramukije haza akana gatoyi karumuna ka nyamukobwa kuko yakunda kwiyicarira mu kigo, niko kaje kubaraba. Baraheza bakabaza bati mukuru wawe ari hehe? Nako kabishura kati ari hariya mu kigo. Bakabwira bati genda umuduhamagarire. N'ubangutse n'akantu gaterera mu kirenge karirukanga, kagenda kararirimba kamuhamagara kavuga kati Gahinga we, gahinga we, gahinga ka Munyana, gahinga we, gahinga we, gahinga ka Munyana we, gahinga ka Munyana. Uraha ati umbarira iki? Nako karasubira ati n'abantu baraha gahinga ka Munyana, n'abantu baraha gahinga ka Munyana we, gahinga ka Munyana. Arasubira ati bambaye iki? Karasubira bambaye nk'abandi gahinga ka Munyana, bambaye nk'abandi gahinga ka Munyana we, gahinga ka Munyana. Aca amubwira ati genda ubabwire uti ntabakeneye nimugende. Aca karagaruka kaza kavuga kwa kundi kati avuze nimugende ntabakeneye. Abo o baba baratashe baragiye. Inyuma yaho abandi basore barasubira bati iyo wumva reka natwe tugerageze, kubera ko bari babwiranye mu karere barumva yuko uwo mukobwa agoye kandi abenga cane. Barasubira baritora, barasubira baragenda. Bashitseyo bararamutsa, basanga kame karumuna kiwe karaheza karabakira kwa kundi. Bati mukuru wawe ari hehe? Kabishura kati ari mu kigo. Bati genda umuduhamagarire ko tumukeneye. Ico barakaca karagenda, kageze mu kigo gatereza mu gahogo kwa kundi nyene. Gahinga we, gahinga we, gahinga ka Munyana, gahinga we, gahinga we, gahinga ka Munyana we, gahinga ka Munyana. Undi ati umbarira iki? Ati n'abantu baraha gahinga ka Munyana, n'abantu baraha gahinga ka Munyana we, gahinga ka Munyana. Ati bambaye iki? Bambaye nk'abandi gahinga ka Munyana, bambaye nk'abandi gahinga ka Munyana we, gahinga ka Munyana. Ati genda ubabwire uti ntabakeneye nimugende. Gaca gasubira inyuma akirukanga akababwira kati avuze ko atabakeneye nimugende. Abo baca bagenda bamaramara. Inyuma yaho iyo nkuru iragenda gushika ibwami. Umwami yari afise umwana w'umuhungu mwiza, umusore w'umusonga, nawe ati reka nzogerageza. Aritegura umunsi umwe, arambara impuzu kurya nyene mubibona impuzu z'ibwami nyene. Ahitana abantu bo ku kirimba nyene baramuherekeza ngo bagiye kurondera umugeni. Bashitse badodora ku rugi kwa nyamukobwa, basubira bakirwa na ka kana nyene. Ka kana barakabaza bati mukuru wawe ari hehe? Yishura kwa kundi ati ari mu kigo. Baraheza bamubwira ati genda muduhamagarire. Umubwire ko hariho abantu bavuye ibwami bagukeneye. Karirukanga, karirukanga, gashyize mu kigo, gasura gatereza mu gahogo kwa kundi nyene. Gahinga we, gahinga we, gahinga ka munyana, gahinga we, gahinga we, gahinga ka munyana we, gahinga ka munyana. Undi ati: "Umbarira iki?" Ati: "N'abantu baraha, gahinga ka munyana, n'abantu baraha, gahinga ka munyana we, gahinga ka munyana." Ati: "Bambaye iki?" Ati: "Bambaye nk'abandi, gahinga ka munyana, bambaye nk'abandi, gahinga ka munyana we, gahinga ka munyana." Ubundi ati: "Genda ubabwire uti ntabakeneye, nimutahe." Gasubira inyuma kwa kundi nyene, kati: "Ambwiye yuko atabakeneye, ahubwo nimutahe n'ingoga." Baravuga bati: "Noneho ubugesera buradutse, umwana w'umwami nyene nawe narabenzwe." Baca barataha. Inyuma yaho riramenyekana hirya no hino ko umukobwa mu kubenga ari karuhariwe, ko ata muntu umwe agera umutwe. Niho yaheza yigumira ngaho. Inyuma yaho umwana w'umutwa, umuhungu w'umutwa ari mu muryango ukenye cyane, ariyumvira ati: "Ko ngeze kurongora, nkaba ngeze gushinga umuryango, nanje reka nje kugerageza ndabe kumbura uriya muntu aho yankiye abantu, nanje ndabe." Mugabo kubera ko ubukene no kutagira ivyambagwa vyiza, agenda yijijanye imitima, avuga ati: "Iyo wumva jeho abandi vyanse babobeka," ati: "jeho n'ubugesera." Mugabo aravuga ati: "Ni mpaka nanje nanirirwaho abandi bananiriwe." Aca yitana abantu, aca yiyambarira agasato k'intama kubera ubworo bwari bumwugarije, ahitana bagenzi we, baramuherekeza, baragenda baradodora kwa ya mukobwa. Bashitse bakirwa na ka kigeme gatoyi kiwe, karaheza karaza kubaraba. Bakabwira bati: "Mukuru w'iwawe ntihari?" Ati: "Yego ntihari, ari hariya mu kigo." Bati: "Genda umuduhamagarire, umubwire ko hariho abantu tumukeneye." Ka gakobwa kakoza mu maguru, kariruka kwa kundi. Gashitse mu kigo, gatereza mu gahogo kwa kundi nyene: "Gahinga we, gahinga we, gahinga ka munyana, gahinga we, gahinga we, gahinga ka munyana we, gahinga ka munyana." Uwundi ati: "Umbarira iki?" Kwa kundi nyene. Ati: "N'abantu baraha, gahinga ka munyana, n'abantu baraha, gahinga ka munyana we, gahinga ka munyana." Aramubaza ati: "Bambaye iki?" Ati: "Bambaye agasato, gahinga ka munyana, agasato k'intama, gahinga ka munyana we, gahinga ka munyana." Arasubira kandi amubaza ati: "Bambaye iki?" Ati: "Bambaye agasato, gahinga ka munyana, agasato k'intama, gahinga ka munyana we, gahinga ka munyana." Wa mukobwa aca amubwira ati: "Genda ubabwire uti murindire araje." Kaca karirukanga, akavuga ati: "Avuze murindire araje." Umukobwa aca agenda mu kigo, ariyoga, arisiga, arambara, hanyuma aca aragenda. Ashitse ahasanga wa musore na bagenzi we yambaye agasato k'intama, bagwanye mu nda. Umusore aramutwara, aca bari bamutahira, baca bagenda kubakana. Sije nohahera, kumbure hohera uwo mukobwa, kuko murumva yarabenze, arabenga. Mu nyuma ivyo yibwira sivyo vyahavuye bikunda, kuko murabona ko yagiye atahira umuntu mutoyi cane wo mu miryango ikenye, kandi hari haraje nabi bwami arabanga. Hanyuma rero kubadukurikirana muri kino kiganiro, icigwa twokura ngaha muri kino gitito duhejeje kumva, cane cane no musi tuza kukirabisha ku bakobwa. Wa mukobwa uriko urakurikirana kino kiganiro, urazogenda ubaririkize, ubanze ubaze umutima. Hanyuma hariho abakobwa n'ivyo bakunda kubenga, akabenga yibwira ngo kumbure nzoshika hariya canke nzoronka biriya, akibaza ati uwo nzoronka ategerezwa kuba ameze uku, muga akibagira yuko umuntu wese afise uwamugenewe. Aha rero akamo twobatera nuko muza muraraba mukabaza umutima, hanyuma kumbure ibizobashikira mu nyuma y'ugushima kwanyu ntimuzohave mubwira ngo iyo tumenya twari gukora ibi, kuko. Turibwira neza ko uwo mukobwa mu nyuma amaze gushika mu rugo yahavuye abona ibintu bigenze uko ataravyipfuza, kandi kumbure ivy'ubwa mbere arivyo vyari kuba vyiza gusumba. Turabashimiye cane kuba mudukurikirana uko bukeye uko bwije, mugira aho muba mwubahwe, naho utaha murakoze. Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire. Tuyagire rero. Tuyagire.